Чурапчулугун мандагайны элегер Тимир Көлөнү ыдыр жакталлар республикадагы төмсүйлөр боллам. Семинарга общественный төмсүйлөр биристебителдере бүгүнкү кылкаларын ырыттылар. Өгөз курдук эч жылларга ронун жекерген министерствада жактар себетин онун таңга темиркөлүлө акыбалар төмсүйлөрүн кыттыгастаагытар бүтүн республикадагы кен кабаннаак көрсүүлөрү быйыл 6 сүгүлүн болла тирээн чарчетинен школа актива ден семинары тылынна бул көрсүүгө сунтар горунан курдук тээчи старулуустартан тие кераң ардар солугунун аксыбакка доороңусу темиркөлүлөрүн мийнен келдилер кинилер ортолорго арыдыр жоңо үлетинен камнаанын холобур болар нам улуутан келбит бары категорияны бахалаабыт атут сылуустата илиитин урултан арарбака келбит Екатерина Маркова көрсүү күндөй алжытынан болла. А, вот, с категория лахпын тұрақта, дырғы бар категория барды бар. Потому что, ұрақан техникаға, мана жылуыма чуропча жылуыны, кәлеммен ағын сылдаққа верілмі, касим соты, тұсты пейсәті, онда да атын тұрақта дырғы барды, тоғып категория бұдым. Онда бар атты ғыразы касим со көлі ләйдім. Сайын, сайын нар қортар етім, күхін нар дүтігіл әдердім. Оттеретім, мастеретім. Тирээн сүрүн күрөганын айын котун болла. Манна жакталлар бэйэлерин билиһиннердилер, сөбүлүр жарыктарын кепсээтилер, онна массыналарын үтөөрүттерин сэхэргээтилер. Үрдүк ситихилэх, общественный үлэгэ көхтөхтүк кыттар, биһиги бастын жакталлар быт айын котун ден республикатага күрэктестилер. Ол курдук бу күрэккэ барда 12 жақтар күтінна, оны бүтімігін әтер болақына бастықы местені мәне қаңалас ұлығыттан Любов Гаврилева, екіс местені татты ұлығыттан ұлылар, үйіс местені беге бары дүйлір сүбеттіметінен өрсіларға соппар ұруылақ жақтар, бәті таланнақ ұсалдан ұлығыттан ұлы. Мұны күті өкірсуға кәлбет жақталар өтік мұндағайы кәресергер сыңынан саңаның сонының білен, астынан доғыян тарғастыла. Әйелгі бүкірдіктер әйін татты ұлығығар ұйтылары чапчыланна. Иннокентий Макаров, Сахателевидение, Чурапча.